أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc yanka barandab le Allah Taala to barkamaye yi tanga ni Allah Taala ve ko Allah Taala kan tanga shaytan mi Allah Taala ka danga ka yor jang ka bo akane mama shaytana abewa donc avant que shaytana a yer pa kumbo yen Allah Taala ka danga ka yor jang ka bo akane mama mi adnay o temno ko fe ya fo ko yen ka bardab ni Allah Taala to barkamaye dunya hinati mi hinami Allah Taala ya dabo dan fin bela jelen Allah Taala sona ka hina mo bela jella kafri lo islamalo yumakira lo jinaw lo maleko Allah nyuma ka bela jella dukolo kan hanne kafri be Allah Taala nenna hannabi ala mo wacel hal be koko ke dukolo kan ka ko jugu danke Allah Taala be hina la ka to dukolo kan ka ala ka hina soro ka nereki ka nereki sambi jiya ka bodo kono aka barabi nye abiska na furu soro sika muso chama soro ka den chama soro ko ala ka hina ala ko rahim sa ala wa tawa yo keren mumu tronye mini nyuma ke ka son isama ma ka son ka barabi manke ka hina nyoma ka yafa nyoma ka koto ala wa taala kama nyon kama ala taala kama ala wati la modnu ala tabi hina wula ko do adno ko kemdo don ya o hina ne kerekel na mumu tronye ala wati am ko fe bi amna anga kuma kane kun shetana flankafu ani shetana jayo donc saba mais au bekeli ma faka fo mo bi tula shetana ko seke flankafu ti abi flankafu kera mo bi flankafu kera o tula shetana ko seke shetana ka jayo lo o shetana ka waliulo alors ora donc circle akbar koro flankafu belbeleba ale bar kuma na fo bije donc amna fo bilo pini donc amna kelen dron fo amna shakir no fo yadige flankafu fitni no anna wuluka kuma fo an yaj'al lillahi nadan fenta kan Allah Taala ma koro ika fenta ka fara Allah Taala kan ka fenta ke abi o fenta la ni Allah Taala kera kelen imay ni Allah Taala fiu ke kelen ni shirkiya akoro iflan ka fuka ifi fara Allah Taala kan wa ya'budu kayrihi min duni min hajrin wala ma ikata fe dore batu miti Allah Taala ina fo bere yiri tile lekun kalo ani na yuma nyona wala ma shekdo itara wala maleklo itara bato ka Allah Taala yorata ifi fara Allah Taala kan wala arta ko kulana kono inna allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duni zalika man yasha man yasha donc Allah Taala ati songa yafa mogoma mi flankafuke mi Allah Taala abi yafa ko dore ma minti flankafu na dia alo akan gado ko flankafu yani koro mogoti flankafuke foti la mo aka jina sondi ale mo abi mo mi mbi pere bato saka jinan bi pere no gore fe ko fe yirilo jinan be fen to kala lelo jinan be kala lo jinan be jina ko sodia o bakera ni wote ala ko sonte ja mo wote ala bato ni pere mo wote ala bato ni yiri donc nani nyami malo ani shekulo jinan ba ko fe na soro ala mo wote pani nabi malo ale marchon ika bateau et le ba forcer ka bateau mais jinan nu ane ber nu jinan bu ko fin bela jena ali koro a jarawe e ko bateau donc flanka bu bela jele jinan ba ko fa ni sheklu hani mo shoot bio na soro mo ba bateau seke jinan do la yudu ta fe ali fana bi bakke aba sheko danke
mɔgɔ ka bato ni mɔgɔ bɛ ale bato la kɛra ko o ye jinɛ fana bato la donc kuma kan bɛna tourner ni sugu saba nin ma to kɔrɔ jinɛ ani shetana ani shetana jɛɲɔgɔn ni adamadenw ye ni yɛrɛ kɛ min b'a fɔ yɛrɛ kɛ ala ye walima ka baara kɛ ni shetana ye donc n'an tɛmɛna o yɔrɔ la an bɛna don sura kɔnɔ sisan ka a walawala ka yira aw la aw ka bi ka daminɛ a ka di kabini bi ma ka daminɛ bi ma aw ka shetana dɔn ka shetana jɛɲɔgɔn dɔn aw kana to sɔn ka don shetana ka jan na fiyewu ka ye tuguni donc n'an taara sura jumɛn fɔlɔ fɔlɔ an bɛna taa suratul Isra Ala taala ko yɔrɔ la a ka aya 62 ni kɔnɔ qala ara'aytaka hadha allazi karamta alayya la in akhrajtani ila yawm ahatani nam ila yawm al-qiyamah la ahtanikanna wa zuriyatahu illa qalila Ala taala ko Ala taala shetana ko alamo Ala taala ni feni mi adamaden iya boye ni neye ka baraka do ala ka tɛmɛ ne kan a comme ale sababu yalo ne fili ka ban ale ne bɛna kɛ kafi ka ban ale ma don jahanam kɔnɔ ni wakati dɔ di ne ma fo ka taa se alikiyam don ma ni ma saka ye ne bɛna a ka den ninnu a ka denw ne bɛna a ka denw bɛɛ lajɛlen fili fo mɔgɔ fitinin na se min kɔrɔ wala wala Ala ka bɔ ishab ikata amani tabaka minhum fa inna jahannama jazaohum mawfura mɔgɔ min sɔnna k'a tugu shetana kɔ k'a bɔ adamadenw la ka ban aw ka dɔn ko ne b'a sara ni jahannama ye ka dafa foyi tɛ bɔ a la donc shetana ka daminɛ de ɲini ye Ala taala ko a ka sugiri kɛ adama dilan kama ale banna ka yɛrɛ bonya donc yɛrɛ bonya kama don a kɛra shetana ye donc ale fana comme Ala y'a danga ale fana layidu tana Ala taala ni Ala taala sɔnna k'ale to nin la na adamadenw ka denw fili n'a ye o fili fo mɔgɔ fitinin ka taa to donc aw kan ka dɔ ya ko shetana ka layidu a ka adamadenw fili mais cogo jumɛn ale de ko nin sisan parce que n'i tɛ shetana dɔn e t'a ka kɛ cogo dɔn wala e filila de awɔ Ala ko wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi haylika wa rijlika وشاركهم في الأموال والأولاد وإدهم وما يئدهم الشيطان إلا غرورا على كل شيطان ما هو أي كابما كو نيغي كي سكو دانكني كدالك مكان يي كو نيغي كو فيلي كابما كمو فرانيون كان هذيك كيلك ديون كوا فرانيون كان من يلنا فيون يي من يورا شو اني فاليو كان ika armade mo kelno woye ko fili ka kela ba ko yala min be sinna ko min be sinna ko fara yon kan ka armade mo fili kela wo fili ka bamba farao kan wo ka nafrota fanfe nafro nega do wala a bela jenen ke ko fili ta ko demission ta fanfe wo ka demission badi kalama wo jogo tien ka adamadenw fini wala ka bam ko tunu o bɛɛ taa o bɛɛ lajɛlen ma ka layidu tani o ye layidu ya ta ka fu ye ka diɲɛ nɛgɛ don o la ka diɲɛ nɛgɛ don o la ka diɲɛ marsa o ɲɛ kɔrɔ wala ka masiri o ɲɛ kɔrɔ ka diɲɛ marsa o ye ka o fili i ka bamani o ye donc nin b'a fɛ ka yira la yan y'a ye bi nin kumakan nin bɛ dugukolo kan bi bi na nin shetana n'a tɛ mɔgɔ sɔrɔ la a bɛ taa yɔrɔ jumɛn a bɛ taa o ma o ka denmisɛnw ta fan fɛ ka taa o nɛgɛ o denmisɛn kana don kalan la a kana denmisɛn yira wala kana se yira wala kana ala sira yira wala donc a bɛ ten dɔrɔn o ka donc k'i to shetana baara la fo que ala ka taa ɲininka alikɛmu don e le lutigi banba kana sɔn shetana ka se kɔrɔ e ka denmisɛn ta fan fɛ dɛ ni kelen a filanan a ko nafolo ta fan fɛ ale kɛ bibina a ye mɔgɔ caman sɔrɔ parce que mɔgɔ caman bibina nafolo ko kama mɔgɔ sɔnni don ko yɛrɛba ko nin di jinɛ ma k'aw ka muso di jinɛ ma k'a ka bamuso di jinɛ ma dɔw ka fakɛw di jinɛ ma dɔw ka denmisɛnw di jinɛ ma dɔw ka bamuso di jinɛ ma dɔw ka bawfinw di jinɛ ma dɔw ka wulufinw di jinɛ ma dɔw ka misifinw di jinɛ ma dɔw ka misigaw di jinɛ ma dɔw ka sɛsɛw bɛɛ lajɛlen di jinɛ ma bi donc shetana
a b'a f'u ye ni nin kɛ e bɛ nafolo sɔrɔ ni nin kɛ e bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ni nin kɛ voilà donc sitana bamala bi n'a bɛ adamaden filila ni o ka nafolo ta fan fɛ donc ka diɲɛ nɛgɛ don o la ala ka kisi o ma donc mɔgɔ mɔgɔ nana fɔ i ye ko i ka nin ɲɔgɔnna kɛ ka nafolo sɔrɔ ka garisɛgɛ ka fɛn fɛn sɔrɔ i ka ban la dɛ i ma ban la i bɛ sitana ka diɲɛ la ten sitana y'i jɔ a ka diɲɛ la a bɛna i minɛ ka i minɛ alors innal ibadi laysa laka alaihim sultana wa kafa bi rabbika wakila ala ko n'a y'a sɔrɔ ne ka jɔnɲuman ninnu min bɛna sɔn ka ne ka kumakan labato nin dɛ e tɛ ka se sɔrɔ olu kan fiyewu ka ye parce que ni ala taala wasara o bɛna o yɛrɛbakun kalifa ne ma ni fana bɛna o tangani donc e min kɛra ala taala ka jɔnɲuman ye e kana sɔn wari kɔsɔn i ka mɔgɔ faga i ka sɔn wari kɔsɔn i ka taa daba faga ka jo ma i ka sɔn wari kama nafolo kama k'a tugu sɛko jinɛtigiw kɔfɛ ko i bɛ zikiri kɛ ka nafolo ɲini ou bien ko bɛ mun kɛra k'i bɛ taa duba ɲini mɔgɔ fɛ duba tɛ ɲini mɔgɔ fɛ ka nafolo ɲini nkalon don ni wolola i ye ala taala dɔn ka ban ka i ka bangebaa ladon ka ban ka i fari foni ka baara kɛ i ma kɛ sarabatɔ ye ka ban walayi bilayi ka sɔrɔ min ala taala ye min nɔgɔya dugukolo kan i b'a sɔrɔ baasi t'a la fiyewu ka ye mais n'i taara bɔ o kɔfɛ k'i bɛ dɔ ɲini ni sera dɔ wɛrɛ ye ka ban alors walayi bilayi i bɛ don jahanama kɔnɔna ye n'an tɛmɛna o kɔfɛ ala ko tuguni ya iblis ma laka ala takuna ma al sajidina kala kuma asjuda li abdi basna harakata min saltali ni bela jara fara ka ban parce que sami aya fo kalitna ala bato o ko solo fara yam amana temade kan do wala ala ko am sisan ko bana ko na ala taala fenge abana ala taala ala ko am sisan qala fahraj minha fa innaka rajim bo jahannam adina kono ele shaytana e dangan tondo e dangan lu wa inna alayka la'anatun e dangani abi kan fo qala wa shaytana rabbi inti ala fanzirni ila yawmi yub'asun ni wolo e ka sira dinne mo ay nto nyina wo kana sawo nka se ne fana ka se nka to nyina fo ka se alkemdo ni fana ka se ka mo fil kwa qala wala arta kwa mo fa innaka min munzarin ay sira dira yima kaban e bna to nyina etna safiu kaye fo alkemdo ila yawmin waqtil ma'lum fo lomin donin loni ala taala fe ko diamna bani ko olonna qala wa shaytana ko rabbi inti ala bima agwaytani la uzayyana lahum fil ardi comme ne do fil kaba kale danga ko ni me do jaram ko kaba alo ko ne fana bina dukuro kan mina ko cham masire wo dukuro kan wa ko jugu cham ye ka jatne ko kunya manu wala o ka wo yanna hum bina wo marsa ajima ino bela jelen kana fo ne ga do wala ka fo ye ko wala ka musulman nyalman ne ga do wala ka ta mo ko mujo sien ka wala ko mi fo ka tebeni ka jo son ka na fo yini ka ta ka mo jinanti u fe ka ta lawol kala jinanti u fe ka ta yola ka ta ko yan yini ka ta balo ko fe fle ka ta gase ko fle ka ta ko chama fle kwa bela jene e ala kan kisi donc ni bela jele c'est ko kisa da ibtani ala taala ko abla ni bela jele ka adama de wi man adama fi to bela to bi c'est un mo soro to be ba foko al ko isama ti ka ke fantan yi ni mɔgɔ ni fo ka ban alors que shaitan le bɛ marsa k'e jɔ ko jugu la parce que isama ti ka kɛ fantan ye ti fɛ ka fɔ dugukolo kan parce que ala taala ma deli ka ɲɔgɔnna fɔ kuranɛ kɔnɔ fiyewu ka ye adamaden ko ala taala ko ala bɛ garisɛgɛ di mɔgɔ min y'a diya a bɛ se ka garisɛgɛ caman k'i ye dugukolo kan alors que ala bɛna halaki n'a ye isama bɛ se ka kɛ fantan ye alors que ala bɛ kɛ setigi ye kɔrɔ pardon fɛntigi ye kɔrɔ a bɛna aladina sɔrɔ donc mɔgɔ ba ta yira ko ti ye ala ko nafolotigi lo ni ko ma ɲanama ala taala fɛ maaba ala taala fɛ waliyu ala taala fɛ mɔgɔ min lo a ye ala taala dɔn bɛ ala ka baara kɛ hali n'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen yɛrɛ t'a kun c'est tout donc n'an taara yan fɛ ala ko illa ibadaka almu'minin hum mukhlasin e bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fili fo ala taala ka jɔ ɲuman ala ye mɔgɔ min sugandi i ti ka olu fili nafolo kama i ti ka olu fili garisɛgɛ ko kama i ti ka olu fili musoko kama i ti ka olu fili ɲɛmɔgɔya ko kama i ti ka olu fili cogo si la surtout an bɛ kuma nin fɔ yan bi nin hali siriki ala b'a la cogo wɛrɛ bɛ siriki kuma fɔ caman caman na kala haza siratun alayya mustaqim ala ko nin ye ne ka sira min sira tilenni ye e kana sirikiya kɛ kana jo sɔn kana jinɛ sɔn kana zikiri kɛ kana nafolo ɲini ta ka kɛ i ka baara dugukolo kan non e ka baara kɛ i ka baara bi ka nafolotigi i ka baara i n'a min sɔrɔ i ka taa le wo ye e taa le wo ye
ina ibadi laysa laka alaihim bi sultana illa man tabi'aka min al-ghawil ala ko shitanama ne ka jon nyuma no etika se so lu kan fi ka ye fo filipan tamini sona ka to e sultana ko ka ye son ka jina ka na fulo kama wari kama to ba nyini kama tulute wa inna jahannama la maw'idu ajma'in alofana ko jahannama kera abela jerenka yoroi alkemdo donc ala ila iduta mo sona ka to shetan ko ale shetan ba jera to jahannama alkemdo anga suratul anfal ko aya tani waran kono ala ko di wala ka agwaitani la abu udana lahum ila siratikal mustaqim ko ala ta'ala mo ala ne fil kaban ka foko wala ne danga kan to kaban kuma na ka jana de bastala ka stratleni mi ko stratleni bi fe ka joy mo bina to kan mo na se ko finde ne ma ban wala ala o stratleni kan ne bina jo kan donc mina yere ka islamai donc mina sida ta lo yordo le siratin ni kabna la joyeli donc mina yere ba kungi ka islamai kalo islama dina ka mo fil wala ko mina bina jo ka siratin yere kan summa nan jora siratin ni kabna munke nan jo ka siratin ni nin jona islama la mina muluka wala summa la atiyannahum min bayna aydihim mina o fili mbeta o kofe o nyafa fora kata o fili o min harfihim o min aymanihim ومن شمائلهم لو من أتا وني أنفه وكوفه وكنيبول فانفه هنومبول فانفه كاتا وفيلي تويني ولا تجد أكثرهم مشاكرين إتنا مغتشامان يه من الله تعالى بارك الله كاسون كايكا كما كان لاباتو كابان شركة لا توكو جما أبيسك نايما كو إما يوان يا وارتي فيو نيكا مشون دي وارمو إمنا فلو سورو ني بانا لا أبينا يمفلان دواري بيسك نافيمو أي ya yike iko ima so ma ka banke me bodi basi me ani ka muso ima okeo me itika deninke deni ka demso no ka chao ni ale keo ga di ware ma etena na fo soro ni bana de fana bu ka tuguni ba plan ni menati do ko nyanfe ko fe droite la gauche la abisa na ima tuguni ai ibana ika muso la ibana ika dina ni wolo ai oti basi iti ba fini ni wa iti wulu fini ni wa ka kewa wulu ni bana wala fana abina iti ba ni wa sesewa misiwa apala tron fo kay do sikala ika sikya ko ke walma kana fiyo ai bana ko itna fini ka da fini me garse ko denti fo itna kete wa ou bien i musoni wo i musoko bilao itna nindi joma ika sika ninkewa ko belage o ba fiyo herati lawo imala ko ginawol wa iti ginan dumunike iti ginan jilike iti ginan munke wala ka sama katai bla ko fo la ou bien kana ima wo ni planto wala fana ye abika foye bisinto fleke makene ima kalma ci fenge abi imika ke moye wuri kata la gore fleke la fo la gore kala fo kata ko yan fle bi do circula ma pe donc abi faire be d'abord be pa yini ke do circula donc ka banim pela kirela ni sabla ka to kankan ima fika ka ban c'est tant c'est ka fiki la fika yi mais ni ka no ali ke c'est été ka libana man bon sabare tila na nana sian kelen dron ko ika kete dron buli ka dron ita chenali to fana be abe résister folala flana ka résister sabana ka résister nana ka résister waka do na sidron abi son ka do shikala ala ka kisni bela gilama na wazi billahi min zalika alors olo wala tajidanna aksarahum shakirin ko ala ma hay ala chamatna ke e barakala bakay ona nemna to sika chamani fili ala kira ko jogojma wakati bina sew islam bina chaya me wa kelen kono mo kelen plema do artan kono e ka bamba ka ke o kelen ye mo to ela gidan tuy parce que bini mo wati se ka to mo san ka bo shirka kono bi wala badika ambe kuma ne forane mo ka chambe ni mala lame done wa faga to fana be mona lam fukata laba parce que abafka famu kayen ni tanga kisi argom do parce que amna saba ma se volde kana ta jati ne ko ta hina so argom do ni ma kina barke do ko kande ok wala kodi qala akhraj minha maz'uman madhura lan tabi'aka minhum laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in alakum shaytanu ni bela jene folo tema ka boyan mo mi sona ka to shaytana ko ke bunya ka shirka ke ka wala ka na folo yini kama ka shirka ke de yini kama ka shirka ke mo yini kama ka shirka ke here yini kama ka shirka ke si jan yini kama ka shirka ke mbe jahannama fani ni ulu bela jele wa ya adam ala ko adam o ya adam skon anta wa zawjuka aljanna la kula min haythu
min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara wa takuna min az-zalimin ala ko adama haya aw ka teme o ene ka muso awa ay do ardan kono aw ka sigi yola ay yiri denum bela jilandum be men yiri kene fini akana ta suri ale maka magara ka bo adum de na yewo ke abi kay yira bakun to bagay adika ay ko ju kay yira bakun la be dagara wi fo yiri den kene be mais du ko la kan mule bebi be dagara eye mais e kana son ka muke e kana son ka jinan sonli e kana son ka fe shu dum ka son ka le so dumle kan son ka dolomi ala bin kana kene ala ko ikana oke to bela jiran dagara eye mais bio mulu ke armadi mulu ke ala ko be min bela jiran haram yadi o ba be daga san ala ko na joson ko joson la ala ko na jina wala la ala ko na wala gori ke fla fleli ke karmo yele fleli ke ko ni tara to ba jatine ko ni tara docteur fe kata consultation ke ani tara karmo ko fe ko kelelo jola fe ko kelelo karmo wa chama bi barake ni jina ka fleli ke ala jina fleli ke jina wi ni jinante e joye wona wi kala fleli ke ka bana yoro ye ke ka kunko yoro ye ke ka voilà gas ga yoro ye ni ginawte ginawlo mais to bi mu ka barake ne appareil ye ka joli ye ka bana ye kuma dala ka do ordinateur ko na ka fleli bana mi ka kan fra mi ka kan bana mi ka fra to ko ka dima mais si ni ka ginaw ye e bi barake ginaw ka fleli ke e ko be kele mu ko so donc ni bela gela shentana ka plan lo wal saka sika mo fili parce que ni feta ka plan aga plan ka jugude ko doif mi doif fona adike abi yor minane aka do fitnité mais a fait balu alors ika yera ko si shentana ma ala ko kaka bo donc shentana sa ala ko arma ka yiri deni kala ken yiri kele pe kana aledu mais olu tara bunke o yalla donc abite e fana ala ko mi kana ko mi kana kene ni tara ke ke kun ko yima fatakuna min zalimin donc fa waswasa lahum shaytanu li yubdi lahum ma uriya anhuma min sawatihima wa qala ma ana rabbukuma an hadhihi sajara la an takuna malakain hey aw takuna min khalidin shaytana go nana waswasa kuma kan dima foye atna fuye ko ni ko jugi non c'est ta foko la ko juge c'est ta foko flere kala ko juge c'est ta foko ko jo so ka kuin kantige ko be saraga o ke ko julo non ko ju c'est ta foko ko julo c'est ta ko di arma ya ko anana o nege ka lebu wira wala mais lebu ko ni de ko ako ma o ni ala wa taala ma au bali ni yije ni dumuni ma gwansan kama de ko ala ye aw bali parce que na aw flane kake maleke wi walma dumuni ya donc kuma kami mo marsa ni sawoye donc lui yo mesta o be son ka ko donc arike adu ko kan armade shaitan o be woni tola armade shaitan o be ni tola parce que armade shaitan be comme ya fo tuamina ala ko arma shaitan ni jina shaitan ala ke olu fa wa hidi ngoma ala yo olu ke kido juguye mais bibina jina arma de shaitan no oni jina shaitan baraka yon fe amo donc akoma ala man nimpale dore kamade ko aw nayi ni dun aboke maleke warma awaka ke madumule yati safiyo kay ni negeli kuma kan wi a ko tuguni o wa qasamahuma anni inni lakuma laminans nasihin emay ko ale shintana o ale be kuma kan mi fora yende ata yira ko ale be to kayina ata yira ko akan ale ma non ale ya kunan goya kayira wala parce que ale kunan goya ko ladi kunan goya kamala ayi ladi kunu ya ke akan yumani o ale shintana wa qasamahuma khalinani ala taala inni lakuma laminan nasihin yin kunan goya awi ka ladi ni herlo awu ni donc nama ke na ya toy fana ko jugu min be ay awtalo san donc harbi armade shaitan fa ko man ni tola ni ba fa yide mede e ka ke setiye ba fa yide mede e ka ke adende ba fa yide mede ka ke tenten galolo akona ni ko jugu le bala donc dina nyanama
e ka fara ka bɔ jinɛw ko bɛɛ lajɛlen na i ka ban nafolo ɲini sugu bɛɛ lajɛlen dugukolo ka nafolo sugu kolo ale kɛ nɔgɔ nafolo ɲini bɛɛ lajɛlen na i ka baara kɛ k'a kɛ nafolo ɲini banna n'an taara yan fɛ ko di ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuriikum sawatukum wa risan wa libasul taqwa zalika khairun ala taala ko ale sutra fen jimi fani kadi ala ko ka sutra nay o yaba ko sutra nay ala kon ka ko ala ko sutra mi kan ako ala nya siran e ka siran ala taala nye e ka ban joson la e ka siran taala nye ka ban jine son la e ka siran taala nye ka ban fleli ko la ka lagre ko la ka kalmo ko tira nun to wala ka isama e ka dina ka nyama abana ni ma fleli ka fit kila du ko kan kalonu hadi mina samu bike hadi sara ajina ibe du ko ne kanu katabe alko no kama ite presse kata sakata otala fe yari ka presse yana kata ko wi fleli ko wi ka yere ike nin tanga ka soro ite yere ba ko nin tanga alors faut alors tala kele fe attention anata yan fe ala ko di ala ko li bas taqwa khairun zalikum donc ala ko ala nya sinani ale lo sutra yere ni ika sira ala taala nye ka harmo pela gen dabla ka shirka dabla zalika min ayati llahi la'allakum yazakkaru ala niye ala taala ka kuma kamaye warta ka tashi ka tiendo ya bani adam la yaftinanakum shaytana kama akhraja abwaykum min aljannati yanza'u anhuma libasahuma yurahuma sawatihima ala ko shaytan kana ta boni awye et pardon shaitan kana ta aw fitna ka aw fitna koro ka la jarabi ka don ko jugula ka don shirkiya la ina fo aye aw fa adama ne aw fa adama e fili to mina kana la ke nyona ide ka woli nege ka ko fani ka ko le yira wala ko kala ta so ma akala so ma innahu alako shaytana yarakum nyabi awla huwa shaytan yabi awla wa qabilu naka jengo naka kabila be gena ka jengo bela gene aka barakela nyon barake nyon aka barakela bela gene o nyabi awla me ayati wala jino bela gene nyabi awla me ayati wala shaytana armade shaytana nyabi la e ka jugulo abi fili me ita do ka abi fili ka gana abi fili do bala don me ita don min haythu la tarawnahum yarami aw yadati wala aw yati wala me nyabi awla inna ja'alna shayatina awliya lillati la yu'minu alako ala ka shaytana ke mo je yonye mo bin to kalimania mo bin ti ban shikela mo bin ti ban ka flanka vula mo bin ti do jination la mo bin ti ban fleli kala wala mo bin ti ban shirkia parla alako shaytana ka aw je yonye parce que mo ti fleli kala ke fo jina a peu kan jina e joye jina ti ko tumbe do ko kan ka korlo nebla kabini nabi mon bela jelen ka dabne nebla ibrahima ko wurtuma jina mo ya fo fleli kala ya fo ko demna na wolo bina masia ka masiata a fo donc wula ko bina bale wa bale ka dese donc jina so balo frère kala ma batte ala jugulu bela musa ka woltma jina frère kala wula ka fo ko demna na wolo ana frère ka masia finge fo voilà jina tigilo ali frère kala akala tienye mi fo akala tienye mais ala jugulu ina ko iba meta yona ba isa ka woltma a fora fana jina tigilo ala jugulu frère kala ala jugulu mais mo nyumante an ko Muhammad a ko tuma flek la ye o ya fo a kera kenye masika bali a wolla ko beta Madina a bala ma ko beta Madina e flek la nana ka fo ko bi kulu ko no ko flek ko flek ke a ko be jina lo fingala ala julo don o be du ko kan ka son ka kira ira kan nalinye kira manana ye jina ka baralo aw ka fara ka bani o te abdu jahal ko la tumdo an ko ba fo parce que ambo aw de be nyini min ko dabla o ti la mo ka kunkulu donc ala ko donc ginon shaytan kera wodi la mo ti limana min suka limana nyama kera wulu je moyi wa yawma yahsuruhum jami'an ni la misa ala ta ko lumina yahsuruhum jami'an suratul fa'il suratul sabailo ayat binan wa yawma yahsuruhum jami'an summa yaqulu lil malaikati malaika ala ko lumina abna armadu bela gira fayon kan ane ginon ane malaiko bela gira ala na fo malaiko yo a haula iyakum yaqalu ya'buduna yala ni armadu no o tumbe aw malaiko no o tumbe aw batula du ko kan wa ka sura ala taala yere ba kalama abadon me abo nyinga walisa akake lu jura ye aw yere ba kun kan aw min ye ginon bato aw min ye malaiko bato aw min ye armadu bato aw ka don ko aw ya yere ba kun fili ala ma mo ko fili
holo ayo jinɛw ɲininka ayi ala ye malakaw ɲininka yala adamaden ninnu o tun bɛ aw batula dugukolo kan wa o filila ten ka batuli ka jinɛw bato ka fɛn ka filan kafo kɛ holo kalu on malaka ninnu ko ala wa taala ma o subhanaka anta waliyuna min dunihim ala kɛra an jɛɲɔgɔn ye kɛra an tangabaga ye mais adamadenw tɛ bal kanu min dunihim donc kanu ya'buduna jinna adamaden ninnu dɛ o tun tɛ anw malaka ninnu an batula dɛ o tun bi jinɛw batula aksaruhum bihim mu'minuna donc mɔgɔ caman dara jinɛw la subhanallah alhamdulillah aya lamɛkɛ aya lamɛnama dɛ ala malaka ko o tun bi jinɛw bato mɔgɔ caman tun bi jinɛw batula mais jinɛw bato cogo jumɛn aya fɔ ne ye kɛ jinɛ bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ taa ɲugulen yan fɛ jinɛ bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ taa kuma fɛ donc mɔgɔ min bɛ jinɛ baara kɛ mɔgɔ min bɛ jinɛ sɔn mɔgɔ min bɛ jinɛ ji kɛ jinɛ dumuni kɛ ka kantigɛ jinɛ foyi ye ko jinɛ b'ale la ko mun bɛ mɔgɔ filɛlikɛla kɛ ni jinɛ tɔgɔ ye ko a bɛ filɛli kɛ mɔgɔ ko bɛ mɔgɔw mako ɲɛ ni jinɛ tɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen a bɛ jinɛ batula de ok an ka taa yan fɛ kalo wala ko sisan aksaruhum fali yawo ma wala ala ko bi kɔni o mɔgɔ man tun bɛ jinɛw batula dugukolo kan bari yawo ma bi kɔni la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an bi kɔni o tɛna se ka ɲɔgɔn nafa cogo si la wala dɔrɔn tɛna ɲɔgɔn tɔɔrɔ cogo si la wa na ko lilazina zalamu n bɛna fɔ tɔgɔtɔbaga ninnu ye zoko azaba nar aw mɔgɔ min tun ye jinɛw sɔn jinɛ min tun ye aw ka dumuni minɛ ka dun a bɛ lajɛlen aw ka don jahanama kɔnɔ jahanama min aw tun bɛ a nkalontigɛ aw ka tɛna don jahanama kɔnɔ ko hali n'a tun ye jinɛ sɔn ko a tɛna don jahanama kɔnɔ ko voilà donc ya yɔrɔ mun kɔsɔn ala ko aw tɛna se ka ɲɔgɔn nafa aw tɛna se ka tɔɔrɔ lase ɲɔgɔn ma mun kɔsɔn ala ko ten jinɛw tɛna se ka adamadenw nafa don alikiyɔmu don o tɛna se ka tɔɔrɔ lase adamadenw la alikiyɔmu don adamaden tɛna se ka tɔɔrɔ lase jinɛ ma alikiyɔmu don o tɛna se ka nafa kɛ jinɛ alikiyɔmu don mun kɔsɔn ala ko ten parce que dugukolo kan o tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn mako ɲɛ voilà ka ɲɔgɔn nafa donc e bɛ kantigɛli kɛ ka di jinɛ ma jinɛ fana ka mɔgɔ sama ka na i ka feere kɛyɔrɔ la k'i ka minɛnw san walima k'i kɛ faama ye dɔw ta bɛ dɔw bɛ denmisɛnw di jinɛ fana ka olu kɛ nafolotigi ye ka kɛ tɔgɔbatigi ye karamɔgɔ dɔw bɛ baara kɛ ni jinɛw ye k'u bɛ filɛlikɛla kɛ olu ka filɛlikɛ ka wari minɛ ka dun olu fana ka fɛn kantigɛ ka di jinɛ ma yɔrɔ dɔ la ka jinɛ fana labato jinɛ fana bato bili dɔ donc a bɛ kɛ ten donc jinɛw bɛ olu sɔn olu fana ka jinɛ sɔn n'o bɛ ɲɔgɔn ma dɔrɔn dugukolo kan donc e mɔgɔ aw dugukolo kan dɔw fana bɛ yen u bɛ jinɛ b'o fɛ b'o dɛmɛ ka mɔgɔw faga dɔw ka kojugu kɛ mɔgɔ la dɔw ka koɲuman kɛ mɔgɔ la dɔw ka kojugu kɛ mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen b'a la mais ala ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a ye ɲɔgɔn nafa a ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ fana ala ko mɛ alikiyɔmu don aw si tɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ to ɲɔgɔn ye donc min b'a fɛ ka yira yan ko tiɲɛ don jinɛ bɛ se ka ko nafa dɔ kɛ adamaden dugukolo kan mais nafa min don a dan ye dugukolo kan ye alikiyɔmu e bɛ b'o kɛlɛ jinɛ bɛ se ka juguman kɛ adamaden dugukolo kan yan mais dan de ye dugukolo kan ye alikiyɔmu don a bɛ b'o kɛlɛ a y'a faamu wa kuma nin fɔlen alors n'an taara yan fɛ suratul attention suratul voilà n'an taara yan fɛ suratul 6 an'am o yɔrɔ fana fɔra cogo jumɛn a ko suratul an'am aya 6 a ko suratul an'am aya 6 tɛ aya 28 128 ala ko di wayala ala ko di wayala wa yawma yahsuruhum jami'an ala ta ko lumina abna bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ fɔra sanfɛ cogo min na a jinɛw ni adamadenw bɛɛ lajɛlen ala bɛna fɔ ya ma'asharal jinn ya alo jinɛw jinɛ jamakulu qad istaksartum minal insi tiɲɛ na kɔni a ye cayara dugukolo kan a y'a damuta kɛ a ye ko caman kɛ adamadenw la dugukolo kan donc aw ye adamadenw tɔɔrɔ ka bana bila dɔw la ka tugu dɔw kɔ k'o tɔɔrɔ olu fana ka dumuni di aw ma aw fana ka dumuni di aw ma k'aw bɛ nafolo ɲini na dɔw ka dumuni di aw ma k'o bɛ fɛn aw fana nafolo minɛ ka dumuni minɛ ka dun donc ko caman a y'a kɛ ɲɔgɔn ye dugukolo kan quoi jinɛw adamadenw wa qala awliya'uhum min al-insi donc jinɛ jɛɲɔgɔn ninnu donc min ye baara kɛ ni jinɛ ye o jinɛw ka jɛɲɔgɔn ye donc e min tun bɛ filɛ kɛ ni jinɛ tɔgɔ ye e min tun bɛ ko i bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye jinɛ tɔgɔ la e min tun bɛ e bɛ filɛ kɛ ni jinɛ ye jinɛw ka bɔ b'i ka du kɔnɔ e min fɛ kantigɛ ka sɛw tigɛ kantigɛ jinɛw ko jinɛ bɛ kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen ala k'o tigi la mɔgɔ olu bɛna fɔ
وقال أولياؤه من الإنس ربنا أرمد من فتنك سو أي أنتك الله استمتعت بعضنا ببعض أتشنشنا أن كنا يوم دام تاكي أن يجينا وصون ورفنا يا أندم أن يوم دام تاكي دوكلا كنده وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا لأجل مي وقت من دي أم دوكلا كوني وقت نسيرا أمبسا وقت نسيرا أنسارا وقت من دي فنا ko diabna ba an ka wuri ka nyon kumbe alkemdo ka an sarane ardina ani tasma mi nyon manke ardina mi juma ka tasma o do ni an ko ne nyon da mutake ka to nyon da mutake kan ka kan tigane gina we wuri fa ka wala an deme an ka wuri deme garso kola wari kola mumu kola to ba ya kola fo o do ni shira ama bi ambe o kene kan bi ala amye qala wala Allah ta'ala ko yamile mba kalama membi aw nyiniga ka tura ka frakan wala ala koti mba mi ala ko adama de wa ala ko annaru maswaakum khalidina fiha jahannama ye aw tai abuna do kono khalidina fiha ka dumi kono kudai illa ma sha Allah inna rabbaka hakim alim fona jar Allah ta'ala mo min tun filla wa yatu filla ta tidama ba bo kalama ala ta bo tidama ala ta wuta mo bo mais mo mi tugura ka jinan ke ka ke flanka foi ale bi dumi wala ako halina fi abe dumi jarman kono wala mais a jara mi fona ka boala jona o ya firika do ala a tugula dugula kan ka boala jona a masaka ala abe jala ye ala ko tila mo bale ko tila mo kana do jarman kono parce que ale fana ye bi ko ne fana tieno de ne fana to ye jina so ntun tara jina so do dala mais ala ba fo tila non tun tarao mais comme il na tubi ka dabla ti wala bi mais minu tubi fo ka tasi alkem doni o sarakani ulu lobina to jahram wonde subhanallah dona te bla wala ala ko di wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'daha bima kanu yaqtimu ala ko ni chokle na ala ko yar kuntum baka kafirinu mi me jina on sone jina nu yona ala bo kay jayon ye o ka yon jayon ye ya donc jina son bagaw ani jina ani flele kala ni jina flele kala tigo bela jina o ka yon jayon ye ala o ka yon jayon ye wala ala ko to ko di ya ma asra al jinni wal insa alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuna alaykum ala to yala aw jamakulu jina jamakulu nu non ya ma asra al jinni wi ala jina jamakulu ana arama den jamakulu yala kidon tunum kido mana awmadu kula kan kido minin wala ka bo aw yerba kun la yalla no bi doni ko nya fora aw yiwa wakati la ka kankare da aw ye bi doni bi nyon kumbeloni bi dai loni ko nyaira aw la wa mana aw mo wa ka fo aw ye ko aw jinan nu aw kana son kata arba de fe ko ka joli di aw ma fo aw yiwa aw arba de nu ko aw kana son ka jinan son ma fo aw yiwa ka son ka barka jina ka ko flele ko la ke ama fo aw yawa jina ma fo aw yawa kana ko kana arma de ndem ko flele ko cewo yawla ma fo aw yawa wala ala ko ya ma sala jinna wa insa alam yatikum rusulun minkum yaqusuna alaykum ayati kide mana aw ma ka bo awla ne ka alata ko kuma kan kala khayra awla wa yunzirunakum ka aw kan kada aw ye le ka yawmakum haza biloni ko yawla qalu obra jabo kina jamakulu na arba jamakulu min fi faranyon kaka nyon dam take qalo luko shahidna ala anfusina ay an sela yerba kunkan kenlo an ko yalo ko ken wa karatuhum hayat dunya wa alako to kula kan nyama ya yo marsa dinya kan kona fiu nafulo nege den ko chama fo muso chama ko tokoba ko abe won ngene ko bla jina son la be won ngene ko bla jina patula wa shahidu ala anfusihim annahum kanu yakasifun donc o sere la o yerba kunkan o sere ka o yerba kunkan o sere o yerba kunkan ko kera kafiri o yerba kan nan tara suratul jini kono ala ko di wala suratul jini ala ko wannahu ala ko loka dangania kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa ala ko adama den cewbe min yedde min bi deme nyinina arama jinam cewfe ala ko o deme nyininde amma fu faraw kande fo halakli perdili pas imay donc ikata deme nyini jinam fe ko jinam bi se ka e deme ka mo ko nyana bo ko jinam bi se ka e deme ka mo deme ka mo deme
ni ma dabla ni sara kan wala bila bita jahannama kono sigata la donc e mi ni kuma kan me ka ban ni kera jina sombagay e jina bi de ka ko nyana bo jina bi de ka e frère ko la ok e frère ko ok e ka dabla jona de nata suratul bagara kono aya kimene saba akuri wala واتبعوا ما تتلو الشيطان على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما يعلم على ملكين وما انزل على ملكين ببابل وهاروت وماروت وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه ولا يكفروا يرى بايلاكو كاف دو باجا كو نبي سليمان كواي كافيرا باسكو كواي voilà shikia ke kwa gina ko ke kwa shitara barake wala ala ko no shetan ma ke kafri de shetan nabila suleiman ka tela oye mo la lo ni korsi o korsi sa nabila suleiman tere mais gina on ya yira arma de wala donc o feni o korsi nu mo barake no wi wala ala ko وما من أحد وكذلك ولكن شياطين كفروا يعلمون الناس السحر على كو كافر شيطان مي كافر عليه بي كورتيا على ديولا ماي atara yan faka fo ko obi fe min la lo nyane fe min ti wona fa ko tere fe min na tora la shuma donc o konani oni ubuna wala la fa ba fuye ko ambe mi la wala ko fitna de ko tayra ko ma de ko jugulu aw ma de na sonama ko jugulu donc korsi voilà bela gira korsi ti bela gira ba do ko jugulu mais ba fu aba kera alors emi fa tara i doit tege adike ta do ka jana ka ba ali kom do abi bolion ye alors nan tara yam fa ko ra ko choma mpana don quoi parce que wakati ni fingala wala ko di ala ko inma وما يعلمون من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة ولا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه ko bi mo la nya ne femina mo na ka muso fara ka boy wona o su fly e bi se abise ka kwasi do ka di muso ma ka di ka chema ale ka chaka be ne ale ne chani be na ka ba ale muso to ne o fara wona ou bien ka kwasi da ke ka di mo ma ya mo ka muso ya ka fara wona directement baby ko jugulu wa be la gire donc ala ko choma ala gar alimu la man sarahu ma lahu min ahirati min halakin ala ko dora ko mo min ko ni fa ke ka ban ti la mo al chomdo ni yorta ti la mo fe don ni ko nyona ke ni ko si wona ke ka ko bi fla ko si di ka di mo ma ni mu mu ala to ko mu na ala ko al chomdo ni yorta ti la kai jahannama wala bi sa ma sarawna saraw bihi anfusahum ala ko law kar ya'lamuna ala ko a woyo ni fere ko juguma de e tara du kolota kai ke ni fere kono alkom do fere kono ko be ko mo ma ko nyene kurana wi ko ni mumu ye ko ni korsi wi ni mo ko mo ma ko nyena ala ko alkom do ale ni yora tila e ba ko ni fere du kolokan wala annahum amanu wa taqaw lama subatan min indillahi khairun law kadi alam ala ko ni to sona kalimania ka sira ala tala nye ka jina son dabla ka fele ko la ko dabla ka korsi ko dabla ala ko to mi ke atumike here uma alikom do ni otumba do parce que bini ota do ba jatemine ko halebi ala ta na yafa uma o ka korsi kama wa jatemine ko halebi ana tara ala ginanson kana folo yini ala na yafa uma ba jatemine ko ne tara ginanson ka garse ko musoko munko ko ala na yafa ma alikom do o ta do alikom do ala ko ala ti yafa uma kama de e flan ka fuke ka dabla ya dabla jora o ka psaima ni ote avec ko me alikom do ora amba faka min fa ya yorna mo kam be ira fara yanne afaka ira ana dron ko du ko kanya mo min ko albi barake jina ka alama dem ka ban abi flanka fukera circulo flanka fulo afi fara ala tala kan aka fara otila mola mo fa min ko ni kan ko albi mo deme ko albi flel ko la ke ko mo ma ko nye ko mo na na dwa ka fe e ka dabla jora kay tubi kana alama ni wote ni tola o ni kan sara ni kan ka ban alko do jahannam kono woti la sa ko fi sigatala parce que ala ko ne sona ko jina bi kalama den da dukul kan ala sona ko jina bi se kamma ko ye dukul kan ambi se ka jina ma ko ye dukul kan ambi se ka wala ambi ka nyon dam ta ko ila fo chomna ay nyon dam ta ke me bi al ko do abdo jalam ko nyon fe a ko ko ni donc akon ta jatimine comme mo be se ka ko nyana bo koson ala mo wolu non
parce que ala mo ji ka ala ati ka ala mo ye me mo ma ko nye ji ka shaitan yere me mo ma ko nye me ma ko nye ne ko fe ala ba jahannama ma ko ni ora ala ka kanda la so man kanye ala ka di ma ba ala ka sabat dama ci sabat ko bi ala gere ne sabat be ka ban idi bo kata jino son ka na fure yini ka ga sega yini ka den yini ka muso yini ka mu yini ci ka oke ni sabat be ka ban bana kama idi spele ko la ke ni sabat be ka ban e sa kama idi ka ala mo kan sa kama idi fuike ibi to don ala ka sabat kanye ala ka kanda so man kanye ala ka ala limaniya sabati ala ta ka shaitanama اللهم لا اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما نورا هدى رحمه اللهم زكنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته انا على الاطراف النهار واجعله لنا حجه رب العالمين اللهم اننا نسال خير مسألة خير دعاء خير نجاح خير علم خير عمل وخير ثواب ثبتنا حكيما وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا ونسالك الاولى من الجنه اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.